guys, on a date, your boy Obi King, and I'm back again with what I do best, comedy reaction. So make sure to stick to the very end of this video, because trust me, you are gonna like it. You understand? You will love it. So don't play. Let's go have some fun. Madam, I assure you, in less than 1 week, this criminal will bring all your money because we will interrogate him, investigate him, if possible, prosecute him. All your money will come out, I assure you. Ah, officer, wetin una dey do for my garri block shop? Ah, Ndo baby, no be me dem wan arrest o. Na this useless boy wey dey hold my money since last year. My 500,000 naira dey im hand. He no wan give me the money. Now I call police, make dem come pick am up. Eh, madam, for pick up the wey suppose give me, na dey give police. Come on, are you mad? Are you stupid? Do you think Nigerian police is involved in all those nonsense pick up and drop off nonsense people do? Be careful, if not, I'll put you behind bars. Baba, listen to me. The full government be like street. Na president dey bomb, na police dey do pick up. Leave this matter, my guy. Madam, if you want person to recover your money, you dey pass through police. People go comot your percentage, money no go reach you do. Madam, if you wan really see your M, you gats pass through VDM. True. No be tell me say your VDM dey close. Eh, na true. Make I call myself. I say I should slap you. Pass through VDM. Hello, VDM. Ah, you dey Port Harcourt? Eh? That junction dey very close to my shop. Chai, VDM, you need to come to my shop, come see wetin dey happen. Eh, I go send person make him come pick you up now. Okay, thank you. Ndu baby, abeg help me go that junction, go pick VDM for me. Issue no dey. Thank you. He go collect Madam, all these things are not necessary now. We will investigate him, interrogate him, and your money will come out. Officer, no worry. Ihunu this boy. It's wetin dey cause, abi? It's wetin dey cause. If I carry you this station, eh, DPO no go put me for this matter. I go injure you. Ah, Ndu baby, where VDM now? Jesus, Jesus, Jesus. Wetin be this? I send you to go bring very dark man for me. You dey give me very fair man. Madam, I don collect my 30%. And so? Madam, listen to me. If you collect 30% for VDM, na VFM go remain. Oh boy. Dem tell you to bring very dark man, you dey bring very fair man. This way do good. E sweet you. Baba, listen to me o. No matter the amount of sugar wey put for akamu, e no fit be yogurt. I rest my case on God. Azama. My God. All right. All right, you go bring very fair man. Voila. Ah! Young man, are you a born again? When last did you give your life to Christ? You have to be closer to God. God loves you. God wants to use you to win more soul like you are doing for you. Eh? So this is our church card. In case you want to come around, hmm? The address and phone number is there. Wait, wait, wait. You like it? Your number. He's awake. He's awake. Yeah. Thank God that we have one of our best nurses on ground who actually resuscitated you and gave you CPR. It wasn't an easy journey, though. Wow. Doctor, you said resuscitation. What do you mean? Oh, I mean she breathed air from her mouth into your mouth. Mouth to mouth. Wow. It's such an honor to have the, you know, such a beautiful, gorgeous, to lock lips in resurrection of mankind. I love it. You will come to my house so that I'll reward you. Okay? Young man, calm down. It wasn't her. I mean this young, beautiful lady here. Another person there. Hey! God have mercy. It's a lie. Jesus. Lips magneted to your own lips. Doctor, thank you for the opportunity. You should be grateful. See, I almost run out of breath when I was giving you the mouth to mouth. Even him. But thank God she came in fast. Eh? Thank God she is the best in doing this mouth to mouth something. Wait, you also did. It was a breath of life. Breath of life. Abeg, which time you go faint again? Calm down. So which time you go faint again? Calm down, calm down. Wait for the end. Good afternoon, mommy. And thank me. Afternoon. Amuneke, who is this? Mom is my friend, Jay. Okay. Good afternoon, ma. The one you said stayed 6 months in Kirikiri prison. Yes, ma. So you steal phone? Yes, ma. How about your parents? They are late, ma. They are late. So apart from stealing phone, what do you do for a living? Ma, that was my first time, ma. Your first time? Yes, ma. So what do you do for a living? I just submitted my application in a club, ma. Football club? No, ma, it's a nightclub, ma. Nightclub. God have mercy upon us. So how do you feed? How do you get money to feed? I have one uncle that normally send me money from Europe, ma. Through post office. Mommy, nobody uses post office now. Everybody uses the LemFi app. And the LemFi app is an international money transfer app that you can use to send money from Europe, the US, Canada, and the UK to about 10 African countries, including Nigeria. Is that not what they use and scam people? Ah, no, mommy, the LemFi app is a certified international money transfer app, and they've been in operation for over 5 years. And transfers done on the LemFi app is done at zero transfer fees. The LemFi app can be downloaded from either your Android store or your Apple store. And if you use the promo code ALOMA, you can get instant 15 euros cashback on transaction of 50 euros and above on the LemFi app. Sit down. Okay. Amuneke, go and give him water to drink. Gbé wọn handicap. How you come dey look am like that now? Kò lọ. Ma, let me just take my leave. Ah, you are going already because time is even going. Yes, ma. Thank you, ma. Uh-uh, you're leaving. Let me escort you now. Ishori Kwagima. Escort him to Kirikiri now. No, escort him to Kirikiri. Just look at the kind of stupid friends they are bringing to my house. My sister, welcome, jare. Sit down. Mamuneke. Just imagine the kind of friend that these children want to start keeping. Start keeping? This India Agbero boy, he's Amuneke friend now. Yeah? I do see them in Church Road where they do the smoking go together. Oh, but Jesus Christ. We just have to keep praying for them. It's so they do do. So don't get angry. Ngwa, what if I now tell you that Amuneke is not among of virgin? Jesus! Hi! My sister, how did you know now? Ah, how did I know? It's me that is the sister's counselor now. Okay. You know that prayer band woman, her daughter, Sister Consequences. She came for me for counseling. He saw I shock. He said during that time we are doing seven nights of prayers, that every night, Amuneke and her, Sister Consequences, they will go one corner and be doing majority. Amuneke, you will not kill me! Amuneke, you will not! Amuneke, you will not kill me! No, Mama, take it easy on him, oh! I didn't. I just say, did I say anything wrong? Go and ask your grandfather. Rest yourself. Mumu. I will call you back later. Ẹ bá mi kí káàbọ̀. The beauty of a woman is not in her nyash. Are you ready to kiss this mouth? God go punish your papa. You have to take every time of your life to fear women. You wan look nyash. No be gadus be this. Ah, gadus. My baby. How are you doing? Wow, you're looking so good. Thank you. Who is she? Oh, baby, she's my best friend. She was feeling bored at home and she said she wanted to join me. I said, okay. But this is supposed to be a date, not wedding. Why you dey carry your friend come? See, I just came here for sightseeing. I don't order anything. Are you serious? Sightseeing. It's fine. Oh yeah. Have a seat. Have a seat. It's okay. You no order anything. Love. No dey look now. Waiter. Love is a polygamous song. So tell me more about you. Actually, I don't really have much going on. Just dey play. Good afternoon, sir. Good afternoon, ma'am. Do you have natural juice? Oh, so get me one glass of natural juice. Are you, ma? Just give me the same thing. What about you, ma? Give me two turkey, two chicken, two assorted, then eba with fried rice. Sorry, ma, can I get your order again? No, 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 same thing. You never see anything. Come on, look at that. Come on, I'm not myself. Hey, this guy, this guy, this guy. Na only one he even bring. No be gadus be this. No be gadus. Okay. What's going on here? Yeah, let's drink now. What's the meaning of this? I don't get. Are we supposed to be drinking from the same glass? Didn't you order for the same drink? Shey na the same natural juice they carry come now. Oh yeah, more drink now. But you're supposed to order for three glasses. For this economy, you know say things hard. I invite you for date, you buy your friend come. What did you expect? Odogwu. Abeg, avoid me. Abeg, this one be Odogwu. This one na Odiego. See, if you no wan drink, go na dey go house. Abeg, babes, no dey go house. No, abeg. Una dey find person wey go feed una. Una dey go house. See this one, see your friend as he short. Who cares? See your legs. This one wey no get nyash. Una dey find person wey go feed una this period. As I look like Ashakai. Ha! Hey! I don't want peace. Na phone dem go take win this one. Na phone dem go take win am. Na phone. Hey! Na a phone. He shot you. Dem don tie my guy. You don go catch your phone. The work is done. Na your phone, na your phone dey more important to am. So your boyfriend get mind collect your phone because e break up with you. Who dey do that kind thing? Why go collect your phone? He break up with you, collect phone. No wahala, na go dey go. But no be there, no be there. Na this one computer building. How your boyfriend go dey just for computer building? You na bricklayer. Eh, na there for collect my phone. No wahala, na go dey go. Get money for surplus. Go see am. See am here. Rachel. Chairman, well done. You go cut out for me? No. Na my brother. I call am, make go collect my phone, you collect from my hand. Chairman, I just say make I come confirm. You say una break up, you collect your phone. Commando. Commando. Van Damme. Una see Bruce Lee. Jackie Chan. Wetin be that black thing wey dey pocket? Brother, collect the phone, na mo dey go. You no quiet. Person break up with you, you no collect property. Papa, bring your phone, mo see am. Ah, Rachel, Eh? No be my Puma be this. No, no be Puma wey say lock be this. Collect that shoe. Bring that shoe here. Chairman, this slippers, no be say we thief am o. Eh, she tell me say the shoe lost. Na lie. Oh shit, not good. No be my Rolex be that. Una see my wristwatch. Collect that wristwatch. Comot the chain. Remove everything. I no get this thing, sir. Oh. So if they pick my property, it's gonna give your brother for house, abi? So you mumu, eh? You bring come and come fight me with my properties. Abba, bring that boxer. Hey, wait, bring that boxer. Come. Ah, leader, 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 beg now. This one I need cover my thing now. Know your level, your you. No wahala, sha, I go hear from AJ gift card. Ah, you join things o. You join things. No, I no join anything o. AJ's gift card na platform people wey dey buy gift card. They are fast, reliable, and safe to deal with. Na the guy yes price for Nigerian market. They get 100 and iPhone. They go get iPhone they dey sell. I no join anything. Make this guy go show us say AJ gift card. We wan confirm am. Leader now. You must show me how they dey do am. Hey, you know that one you dey so. Na cult na you join. Ogboni. Alpha Jolly Stews. Abeg, you fit give me your power bank? I use charge my phone, abeg. Okay. Wetin be this? Wetin be this? Jolly Stews. Shey this power bank go fit charge my phone so? Who does that? You dey whine this power bank? Power bank wey dey charge like eight phones. Jesus! Jesus! Power bank wey I dey use charge laptop for Yahoo boys. How far now? You don paste the woman account? What's up, my bro? I don paste am now. Una don paste account, abi? Una fast fast collect money. I wan collect my percentage. My power bank wey dey save full community. Onye ọ dị n'aka ka m. Ah, senior man, thank you. Hey, God go bless you, chairman. You too much, abeg. Wait, wait. Why you dey greet this guy like this? Who be that? For the past 2 weeks, bro, na this guy power bank dey power this whole transformer, guy. Na lie. I dey tell you, bro. Bro, no be small thing. This guy? Bro, I dey even hear say people for the other community, they dey find am. If you no wan charge, give me back. Ah, Jolly Stews, no worry, I go use am, I go use am. Abeg, you get cord? Since your cord no go spoil my phone. Avengers! Assemble. Oh, Jesus. Wetin be all this one now? Wetin be all this one? Oga, why body dey pepper you? Why body no go pepper me? No be like this you look for picture now. You fine for picture, but for real life you no fine. You wey dey talk for your picture na ice full your neck, but now na bone bone and even your eye come enter inside. You come still dey sweat like Christmas goat. You look the same. Come sit down, John. Move fast, I wan comot for here. Oga, make we enter room now, na here we go sit down. Calm down now, make I prepare myself now. I no dey waste food these days. If I cook, I dey finish am. If I order girl, I dey finish the girl. Calm down, make I prepare myself. Eh? How much do I pay you? Wait, wait, wait. Okay now, let's prepare ourselves. I prepare myself. You get? Oh! Jesus. You get people wey go follow do competition, you no go fit win them for life. Dem no dey win them. Jesus! This business dey e bend. So you say you no trust me now? No be say I no trust you, na the business na I no trust. Lord Jesus, take over. Lord Jesus, take over. Oga, make we dey enter inside. Na $200 we talk, but take 500 dey go. I no want your money. I say take na, no dey do again now. I wan finish you today. Eh? Where of you do? You still dey go. Inside the box. Be at alert. People no dey joke for this. I tell people say, is it this industry? Koko go reach everybody. When make I die? I dey play. Koko go reach everybody. Shoot am na, as e no wan comot. Run o. Thank God. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Jesus! Jesus! So, can you handle me and handle the bills? Because I am very, very expensive. Ah ah, Èmi Shina. Dem sabi me for this place. Order anything. In my name, I go pay. Hello, ma. This is the menu. What would you like to order? What's going on here? All right, ma. So I like food very, very well. In fact, food is my hobby. Order anything. Na money dey stop nonsense. Hello, ma. This is what you ordered for. God help me na die I dey. Also, sir, this is your bill, sir. 85,000? Ah, Shina, is it too much for you? No. Just pay now. Make I carry my bill. Sir, where are you going to now? You can trade your gift card and crypto with Bitcard Technologies. They're very, very fast and reliable. All you have to do is download their mobile app on Play Store or Apple Store. And they'll attend to you. You can also contact them on WhatsApp or Telegram. Kia, kia, like that, sir. And sir, this is also the takeaways you ordered for. Jesus! Run away. Ah, but you say you're capable now. My God. Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry. Oh, they are two two. When I go watch play. My mama no see person to go carry, na robot she dey go carry. Today, that robot go enter for my hand today. Jagolita, come here now. Come record fast. Generator, you don change clothes. Go suffer for my hand today. My mama say, na you be the robot. Put this thing. Sir, this is better for you. You're a child. Who's a child? Well, what the Jagolita tell her? Fast! Here it is. Brenda! Sorry? I said Brenda! Are you whining yourself? Yes, sir. Fear, I pour you spit. I pour spit for your face. I'm sorry, sir. I'm sorry, sir. Poor man. Poor man pikin. Hey. I don't touch my leg. Why touch my leg now? Poor man pikin dey see something. So much poor man pikin cry die. You know the last comment of You will not my iPhone 13. iPhone 13. Okay, okay, okay. Olè, olè, olè. Ọ̀fọ̀n alọ́kọ̀ ló ń kígbe. Ìrì ń di ọ̀kẹ́ o, jagun. Olè, olè. Ọ̀fọ̀n alọ́kọ̀ ló ń kígbe. Ìrì ń di ọ̀kẹ́ o. Don't worry. No be trap. One day I know you will ask for my help. We no really send you for here. Keep quiet there. You will rot in the toilet. Rubbish. Alhaji, your ear dey too. You no dey clean ear. I dey clean. I get cotton bud wey I go take clean. You no need that one. Wait. Power feather! I love power feather. E dey clean ear, especially when dem put spit. Clean my ear, clean my ear. Abeg, clean my ear. Alhaji, Alhaji. Hey, Amaka, no worry. If the money come, I will. You give me, abi? Hey, hey. Alhaji. Hey. Alhaji, no vex. Who be Chioma? Who is Chioma? Chioma is one of my girlfriend. You dey give her money? Yes. Sandra. Na that your friend wey dey call, hey, wey dey come house after you don comot. Alhaji. Eh? Run o. Amaka! You never see anything. Don't take style, collect, hear wetin she wan hear. You never see anything. I no tell you anything. Alhaji, you no talk. I take am out, I was just talking. No, you did not talk. Eh. Alhaji, eh? How much dey account like this? How much dey my account? Ah, like 7 million. 7 million? Eh. You get ATM card? I have ATM. E dey my pocket. Emma, help you for am. May God not allow them, make them kill you. Wetin be your PIN? I give you my PIN. You know your PIN now. This man. 2242. 2242. Alhaji, you know wetin go happen, eh? Make I relax well so that you go put your hand. Make I go well. Oya, you dey collect debit now. Amaka! Ah! Who dey comot money for my account? 2 million. You never see anything. Who dey comot money for my account? Where dey go? You never see. My ATM dey with me now. Ah, Amaka dey. Ah! Oh my goodness. Ah! Don comot another one. Ah, no, no, Amaka don kill me. Amaka don kill me. Never to never. Amaka no scope anything. Na dey do mumu. Ah. Because they put, na who say make I kill, make dem use power feather kill my ear. They just take my money. All my money. God go punish you, my brothers. Never ever you allow dem use power feather kill your ear, especially the one wey dem dey put spit. Ah, I don fuck wife. Mumu, eh. The remaining one don go. I don die, my friend. How much they comot? Amaka don kill my account, my account. Make motor. Ah, Amaka, God go punish you. You are done. You are cooked. Who you wan kill? Marcela? Wetin be this? Wetin be this? Ah. You wan kill me? What is it? It's the baby that said I should wake you up. The baby said you should wake me up. You want to strangle me? If na my head dey, dem sef go don kill me. Just to wake you up. You should press me with pillow. The baby wants something. What do the baby want by 3 a.m.? The baby said that you should come and dance for him. Who wan kill the baby? How do you want me to dance now for 3 a.m.? Wetin be this? Come and dance. Which dance you want? Benin dance. Benin dance no dey sweet without the attires now. How do I get the attire? You don't know. You don't know why it's going on. So, Bello, you too mumu. You don sleep. Thank you, Jesus. Hey! Why did you stop dancing? I thought you were sleeping. I'm sleeping. The baby is not sleeping. How do you know that the baby is not sleeping? Baby, talk to your daddy. Papa. Jesus! Wakoyo. Jesus, come and give me belle, oh. Jesus, come and give me belle. Who does that? Which kind of nonsense be that one? Nonsense and idiomatic people. Thanks, guys, for watching to the very end. I believe you enjoyed yourself. What's your favorite part of the video? Let's have it right in the comment section. And please check out my other videos. There's so many of them in my channel. Check them out. They are right in front of your screen. Check them out and please drop nice comments. Do not forget to share this video. It's very, very important for the growth of my channel. And also subscribe. I beg. Subscribe. It is important. You understand? So, see you in the next one, my people. See you in the next one. Peace out.